terus terang mo bilang pa ngoni. Torang kan batamang to. Ih, so lama torang batamang. So kurang lebih 2 minggu terakhir ini kita so stres. Orang-orang dusu-dusu utang. So nya kerja. Apalagi ta pe utang di warung. Pa Amoy pe mama, Tante Nunu. Aduh, tiap kali lia kita mo lia bagini, so malo kita, kurang maruku-maruku kita. Papa Nialo, ngana nyanda ada kerja? So nyanda kerja. Iya, le kekerene ke masuk ikau. Gua sama dengan lu, kagak punya pekerjaan. Sebab itu, kita bapikir, bagaimana Wona, eh? Kalau Wona, kalau kita ada motor, terus mo ojek. Mana nyanda ada. Kalau kita mo kerja, orang pangge kerja kobong, boleh, mar nyanda ada. Dong nya pangge, dong lia kita Wona pe tenaga pe kurang bagini. Itu kita bingung. Memang Papa Nialo ni sekarang ini so setengah mati mo cari pekerjaan. Itu torang pikir-pikir apa ya? Ini torang pe negara ini semakin sulit. Coba ngana lia di pengadilan. Aduh, sasadiki dorang bilang lupa, lupa. Padahal dorang ini pejabat tinggi. Sampe kalau begitu, aduh, dorang pe intelektual, begini gampang kunsiri. Ada doktor, ada master, ada yang samua S3. Tapi bagitu, lupa, lupa. Bo, ngana tu pasti itu so talalu jauh skali, so bunyi kita. Kita ada bacarita tentang bagaimana mo cari doi, mo kerja, angko hubungannya itu. Bagaimana ini kong justru sama deng tu politisi jo angko? Bukan soal politisi, torang musti kritisi. Meskipun rakyat kecil ini cuma tukang kayu, torang musti kritisi. Ini perkembangan dunia sekarang bagini, torang pe negara, justru dorang pe lupa-lupa itu bikin torang susah. Jangan kau marah-marah pa dorang. Bukan marah, cuma kasih penjelasan pa ngana. Oh, memang tu kemarin kita bauni pa, ada batamu cuma di televisi kan di rumah so ta so gade. Cuma ada bauni pa tetangga, ta lia tu sidang-sidang. Aduh, kita bingung kita mo ikut tu bagaimana dia pe model itu. Orang-orang bagini sebenarnya tidak bisa jadi menteri. Jangan lupa. Mar kita herang, dorang pe pekerjaan, tugas, dorang nyanda lupa. Cuma, apa, dorang pe jabatan nyanda lupa, dorang masih tetap ingat sebagai menteri. Jadi dorang ini panglupa samua? Panglupa. Ngana pe ini padahal pekerjaan 20 tahun yang lalu, eh, biar de pe ukuran kayu, de pe senti, de pe macam kayu, bu, nyanda pernah lupa, dapa ingat. Oh, sampe tu kayu seludupan. Waktu angko ada Meru, angko pernah cerita pa kita dulu. Oh, itu ilegal. Iya. Angko kan terlibat waktu itu. Kita tetap dapa ingat, padahal so puluhan tahun lalu. Oh, so lewat itu. Nah, orang-orang yang model bagini, pang ingat, itu yang musti jadi pejabat. Betul itu. Iya. Eh, mar betul, Kumambu. Kita dari dulu, ta so perhatikan. Kita kan banyak berguru pa angko. Angko pe ide dari dulu cemerlang sekali. Ngana bayangkan, dorang jaga lupa, padahal tahun lalu kalau nggak salah, dorang pernah kasih naik minyak. BBM. Be, dong so lupa, dong mo kasih naik ulang. Astaga. Oh, Tuhan, bagaimana itu rakyat kong kasiang, eh. Eh, kita dengar-dengar, itu pegawai negeri deng Polri, TNI, kasih naik dong pe gaji. Gaji. Aduh, kong tu rakyat. Ah, ini kita bingung, ah. So susah lagi kita bagini. Mo cari doi so susah, orang-orang so susah utang. Kong bagaimana? Karena itu, torang musti bikin strategi. Ah, angko ada ide? Ada ide. Ah, bagaimana? Torang maso di dinas-dinas kong cari pekerjaan. Dinas? Bu? Dinas. Bu? Kantor-kantor? Iya, kantor-kantor. Proyek? Bu? Tunggu, apa lagi? Aduh. Bukan main duduk, nanda so dudu di sini, kasiang kita cari-cari, do, eh. Bukan main ini dia, do, eh, kurang sadap-sadap, do, minum kopi. Kiapa nya puas-puas kopi di rumah? Usi badiam tu ngana pe mulu. Ini ada bisnis, ini dia baru mo rencana mo bisnis, ngana so datang deng bafeto sagala rupa. Kasiang Usi, enak mo minta doi, Bu. Usi kasiang minta doi 300 ribu, do, Bu. Cuma 300 ribu kok, Bu. 300 ribu? Iya, no, kiapa so? Sadiki itu, Bu. Mana Dodo salalu 300 ribu, ngana mo bikin apa? Manicure dan pedicure. Belum lagi le, bisa kue. Apa itu? Kita pe bedak, hand body apa sama so abis, Bu. Usi, ngana ini dia nyanda perlu tu manicure, pedicure. Lebe ngana ambe kukuran cukur kalapa kong goso ngana pe muka ini dia. Bu, ngana nyanda sayang pa Usi. Eh, deng tahun-tahun torang do, eh, kasiang pe rumah tangga kong ngana cuma bikin ancor cuma lantaran tu 300 ribu. Usi, bulung pica ini dia baru rencana ngana so datang ganggu mo minta doi. Pica apa? Pica apa? Si, kita ada bisnis. Iya. Bisnis bagaimana caranya torang mo cari doi. Mar ini belum tau bisnis apa. Itu kan torang pe rencana. Oh. Ah, gitu. Hei. Bagus, oh. Ada persoalan apa ini? Lu mau, lu mau. Ah. Bagaimana? Bagaimana, Dos? Tunggu, tunggu. Dari jauh tadengar ngoni rupa ribut-ribut. Nyanda, ini hambak lain. Kita kurang dengar, Bu, Usi. Ngoni sudah anak-anak jo ngoni. Kira baku veto. Torang kasiang mo rencana mo cari pekerjaan ini dia. Kita dapa lia memang suak-suak le kwa ngoni dua ini. Kita ada proyek. Proyek ini, Bung. Proyek ada doi atau proyek nyanda doi? Bicara proyek berarti ada doi di situ. Ini proyek deng orang asing. Aduh, bagus. Orang Cina. Asing, Bu. Orang asing. Bu. Orang Cina. Cina. Oh, kita kira kalau orang asing, orang barat. Oh, Cina ini orang asing. Oh, asing. Oh. Tunggu, berarti bukan rupiah ini, dolar ini kalau dolar ini. Itu. Aduh, ini Bu, kan, dolar, Bu, dolar. Mo suka doi, Bu? Oh, pasti. Sapa ni mau? Kita butuh sekali tu money. Butuh sekali kita ya. Osi suka doi? Suka. Pasti. Bu, Anggo mo kase. Kasiang kuku, kuku. Tunggu, kong ngana perempuan. Aduh. Kuku, kasiang, Bu. Bu. Kase badia dulu, Bu, pe maitua ini. Badia dulu. Pigi, Bu. Ada tunggu dulu, tunggu. Nda batal ini proyek. Ini ada bis, badia yang tas kap mana pe bi. Jadi bagini, Bu. Ini kan Kok Beo. Oh, Kok Beo. Kok Beo? Kok Beo, ngoni kan yang bajalang. Kita baku dapa tadi malam. Aduh, kasiang. Kong depe papa ada saki. Hah? Kiapa? Depe papa. Kok Ale, kok Ale pe, kok depe papa kan kok Ale? Kok Ale? Kok maso rumah saki? Astaga. Kok bawa ka rumah saki, dokter periksa-periksa, musti ambe darah atau musti tamba darah. Oh, musti ba donor? Donor darah, dah. Musti donor darah. Nah, dia perlu darah. Jadi yang proyek yang kita mo kase pa ngoni. Hah? Mo suka to ni proyek? Oh. Terima jo, Bu. Pokoknya kalau bicara doi pasti ngana, Bu, suka. Oh, dengar. Tunggu, depe cara bagimana dulu? Depe cara bagini, kan depe anak so takumpul samua. Ada Amerika da datang. Hah? Dari Hong Kong da datang. Dari Thailand da datang. Dorang samua so bakumpul. Deng paling bungsu tu dari Singapura ada datang. Singapura datang sudah, tadi so ada. Oh, Kok Li, Kok Li. Oh, dorang bilang, "Ondos, bagimana kalau cari akang orang mo badonor?" Kita bilang gampang. Aduh, kasiang. Gampang, ada, gampang. Pokoknya kalau cuma donor darah, serahkan pa ngana pe Bu. Kita le boleh, Bang. Kita kan sebagai kepala lingkungan di sini harus menyerahkan masalah ini pa Bu atau proyek ini pa Bu. Aduh, mujur. Karena di lingkungan sini Bu yang paling mengerti kan ni orang-orang yang paling kuat, sapa-sapa kira-kira, kang? Tu barang-barang bagus, porsa-porsa tu, Karo. Ini darah itu menyangkut nyawa. Iya. Soal doi jang usah khawatir. Dia pe anak dari Amerika so kase tunjung pa kita dolar. Waduh. Kita bagitu dia pe kase tunjung amper flau. Nggak pernah lia dolar, kong dapa lia dolar tu? Dolar, Bu, dia mo bagini, tabal, eh, tabal. So itu depe istilah. Itu baru di popoji kiri, Bu. Itu dong jadi bilang apel Washington. Nah, itu dia. Dolar ini, Bu. Apel Washington. Iya, dolar itu dia. Nah, Bu, so pernah pegang dolar? Belum, cuma dapa lia lah kalau mo pegang lia. Apel, apel Malang, rupiah. Nah, ya, toh. Sekarang bagini, Bu. Kita kase, karena ini perlu waktu. Musti cepat. Lebe cepat, lebe bagus. Itu. Torang mo cari banyak orang. Atau cuma satu orang? Ondos, barang berapa orang ngoni cari? Barang basar-basar, toh. Iya, mahabar si kau, ngare, kau, eh. Ah, kiapa? Musti jujur bicara, eh. Ada doi ini dia karena ini menyangkut nyawa. Dorang pe darah itu mo isap. Eh, Bu, dorang pe kekayaan dorang mo kase samua kalu perlu. Yang penting dorang pe opa ini, dorang pe orang tua ini slamat. Wale musti slamat. Langsung dapa darah, darah. Oke, Ondos, kalau begitu oke. Ngana serahkan ka ngana pe ibu samua. Nanti kita boleh siapkan lima orang. Lima orang? Kita lima orang. Berapa orang? Apa? Lima orang, kita lima orang. Kita boleh cari barang-barang besar. Ini tuh semua tanta-tanta boleh, om-om boleh, nyong-nyong boleh. Kira-kira berapa botol dorang perlu? Sudah, yang penting ngoni kumpul jo, gampang. Itu kurang kumpul. Semakin banyak, semakin bagus. Lebe banyak, lebe bagus. Lebe banyak depe. Iyo. Mau jo ngoni taru di ember. Tapi penampilan bagaimana, Bang? Eh, musti bagus-bagus. Iya. Dolar, masa dolar mo pigi deng model bagitu? Iya, torang musti penampilan harus neces. 1 jam kita kase waktu, Bu. Kalau nyanda, batal ni proyek. Oh, jangan, Ben. Itu batal. Itu batal. Tapi baganti dulu. Baganti, baganti. Eh, 1 jam, eh, 1 jam. 1 jam, nih. Torang buka berapa ulang? Jangan lupa doi, jangan. Tunggu, kong ngana belum jadi kalau semua minta doi. Nah, baik, tolong pulang dulu. Bu, jangan lupa, eh, neces, neces, ya. Iya. Makang, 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 makang. Makang, makang ngoni. Makang apa ngoni mo minta, silakan minta. Nanti ngana pe Bu Tanusa mo tanggung jawab samua. Kalau mo tambah telur, tambah. Ini kok mana yang pemilik restoran ini mana di rumah makan ini? Ada. Siapa yang taruh kok hamburger tuh apa, Kentucky, aduh. Harusnya bagitu. Iya. Cuma bagaimana mo pesan, susah dorang mo pi beli akang kemana? Apa jo tu ada, no? Yang penting depe telur, kalau boleh, boleh dua. Tambah, kalau masih kurang, bikin tiga telur. Tambah, tambah. Suruh tambah pa dorang. Makang, makang banyak-banyak. Eh, tu kacang ijo mana? Tu ada, kacang ijo. Iya. Ah, supaya lebih kuat. Susu, susu aja. Susu, susu lain. Dorang perlu. Depe fit, stamina kuat dong, karena mo prima. Donor darah ini dia. Wah, ngali. Ngoni nyanda usah tako. Barbu pe penampilan beda tipis deng Don King. Ini so itu promotor. Makang, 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 makang. Silakan. Mana minta, minta apa ngoni mo minta? Nanti kita yang atur samua. Bisa, bisa, boleh. Ini cerita dolar ini dia. Minum-minum ja, tadi jo. Makang apa ngoni mo makang? Kenapa tak ada bisa? Boleh, boleh tambah. Eh, mana tadi ini tu tambah akang sate atau apa kamari, eh? Hei. Aduh, Bu, kenapa, Bu? Nah, ini sate. Makang, makang, ngoni. Aduh, kadang-kadang bos baborong bagitu. Cuma, Bu, ta mo se inga, Bu. Apa? Ini kita ada reke so 479 ribu. Berapa? 479 ribu dong da makang. Kecil, 479 ribu ngana bicara kuat sampe orang dapa dengar. Yang kita bapikir, memang dia penampilan di promotor ini dia. Oh, sudah, kalau memang mo tanggung jawab. Yang kita da bapikir pa ngana, ada doi kase pulang. Kita pe doi Apple Washington, 100 dolar. Tasarah jangan mampu kase pulang ngana. Perlu ini rumah makan ini kita bayar sekali. Sudah, makang, makang, ngoni, kalau boleh. Tenang, jo, nyanda usah tako. Deng piring satu kali ngoni bagi, ya. Tunggu, tunggu. Sate. Pake tu sate. Tambah, tambah, ya, tambah. Ke sana jo ngana. Tunggu, kita dulu satu. Masa kong nunggu, nunggu, kong kita nda. Bage, bage, bage. Oh. Makang samua apa yang ngoni mo minta. Sate, sate. Kenapa ini sate dong baru bawa? Baru bakar itu dia. Torang siap-siap. Korang tunggu oto. 1 jam lagi torang tunggu oto. Baru torang mo ka rumah sakit, mo donor darah. Nah, dorang mo ambe ngoni pe darah. Ngoni lima ini pe darah dorang mo ambe. Pokoknya tenang. Mar Bu, inga, Bu, inga, Bu. Hah? Ini tiga orang kita pe orang. Inga. Oh, sudah, tenang. Nanti kita yang atur. Beres kwa itu dia. Gampang itu. Ngoni mo tes ngoni pe darah di sana, eh? Soalnya itu orang yang ada di rumah sakit ini dia, dia perlu darah. Nah, Bu, artinya musti ada forskout dulu. Sebelum ke rumah sakit, biar cuma berapa-berapa dulu kasih akang supaya dorang lebih ada jaminan tuh, Kak. Sudah, gampang. Ini tuh dolar, ngana sabantar. Nyanda usah tako. So, kurang mo tunggu pa Ondos ini dia kwa. Bagitu Ondos datang deng oto, torang berangkat. Cabut. Tenang saja, nyanda usah tako. Nanti ngana pe Bu yang atur samua. Makang, makang, masih ada ini. Napa ada sate itu? Makang, makang. Masih ada sisa, masih ada sisa sate. Kurang, makang, makang, makang. Torang kurang mo tunggu pa Ondos. Iya, kurang tunggu pa Ondos. Bagitu Ondos datang, langsung cabut. Langsung cabut. Iya, bagitu. Ah, napa Ondos? Dos, bagaimana, Dos? So dari rumah kita ada cari pa Bu. Ngana so lia, eh? Ngana pe Bu deng Papa Nialo ada biking, eh? Tiga, tiga pe orang. Orang bagitu. Bu, so oke, Apple Washington ini. Bagaimana ya, Bu? Kita mo jelaskan ini pa ngana bagaimana ya, depe cara, Bu? Bagaimana? So ada tu dolar, toh? Sudah, kita so baku dapa deng dorang. Iya, kurang. Ada oto, tong so mo berangkat. Iya, so mo bikin orang ini. Begini, begini, Bu. Kita kan sudah di rumah sakit. Iya. Hah? Kita pe sampe di rumah sakit. Ngana so kase tau pa dorang, torang so siap. Iya, kita so kase tau. Kong 5 menit yang lalu, itu Ko Peo pe papa itu so meninggal. Hah? Itu Ko so meninggal. Ko Ale meninggal. Ko Ale, Ko Ale meninggal. Kocok, sia, kocok. Jangan marah, Bu. Kita so berusaha ini, kasihan. Aduh, aduh, bukan gampang, berarti tu Apple Washington ini orang. Aduh, Papa Nialo, bagaimana ini, Papa Nialo? Kita yang tanggung jawab, ini yang tanggung jawab kita. Kalau tu bagini, baru bagini. Aku yang usul ini, nyanda, nyanda. Aku yang usul kase puding pa dorang, tu kase gizi-gizi supaya dorang sehat mo donor. Nyanda, aku pe usul. Aku yang tanggung jawab. Kita nyanda masuk tanggung jawab. Kita mau, tanya mau. Ngoni ini, ngoni yang makang, eh, kita mo kase tau sapa yang mandi dia basah. Bu, Bu. Aduh, kasihan, Bu. Bu. Apa nih? Apel Washington tiga jo kasihan, Bu. Apa? Apel Washington. Aduh, apel Washington lebih bagus. Mo kase tau.